Kardom, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponikta. Nijang Karbi Anglong Hamren Press Club Atumpen, IM Kangbura Kiling Perangke Atumaphan, Me Hengno Alam Theki Pudun Apot Kapin Rempon. Fuloni constituency ke parlo IM Kangbura Kiling Kedam Dang Paikuni ni Paikre Po Aju, Fuloni Along Perangke Klembang Atumaphan, Me Hengno Lapen Lam Kang Lit Ki Pudun Aputhak, Pini Hamren Press Club Mepu, Daniel Ing Hi Atumpen, Perangke Amai Ing Niponsi, Lapuson IM Kangbura Kiling, Perangke Klembang Atumaphan Ki Pudun ke IM Arpupen, Pasun Nangji Lapen, CM Dr. Tuliram Rokhang Aphan, Arkan Pensi, Kaning Jepon ke Hamren Press Club Ahin Pen, Pin Rempon Lu, Lapen Ning Duk Lopusi, Hamren Press Club Atumpen, Perangke Amai Along, Ning Jepon. News Desk Report, Karbi Anglong News. Kardom pini nalitumangno Ladakh West Karbi Anglong District Press Club pen maika ni nangkok alam the bangkela puhano ningduk pik chenanam athema ingdeng phokebra trok lason National Press Day arni katalon lake Karbi Anglong District Press Club alang tum tahap adak isan tu palon lo lapen pu West Karbi Anglong District Press Club ahin same ningarong kache hok lapen aman kache pipen sidil tum ingdeng phokebra trok laso National Press Day palon ponlo laso long nilitum la social media long mate electronic media long ta dil tum chethek long lo KC ahin pen stame Dr. Akhai Dr. Tuliram Ronghang pen ke chenglok MP MLA sona taxi kapre gazetted officer tum sitame Ladakh National Press Day katalon lo nang chitong dun lo lapen so taxi senior reporter mande ke klem barim nai abang photum pan same karcho ajai mexita nil tumahin pen deng lo lapen so taxi extraordinary latum project a ot lapen architect akire doctorate laso ki una tuma pan same West Karbi Anglong long ke nil tum aman chipi pon lo katu kabe bang pot trok atuma pan nil tum amana peng pipon lo West Karbi Anglong District along Deputy Commissioner akihai pi Krishna Borua mastame aninga wrong pense lasonong a certificate lapen memento sitame pipon lo lapen District Press Club of Karbi Anglong po alang tum sitame nilitum YouTube channel pen sitame theglong lo lapen through social media sitame nilitum theglong lo dak kapalon mesen anong a kachipi pherangke ke klembang phutum phan aman kipi nilitum theglong lo sitame ningduk pik alama bangke lahano lakha kreni huluni MSC constituency along inut EM KC long EM ke chodong abangphu kangbura kiling alangli kangri kangkrang pen media atumaphan kang check lapen terrorist pumate arlua song a ota dur si media tum ke claim pose alangli karbok lason pedulo lapen lasolong ke ther ke hapta do lang enjoy na inut EM lo pulotang te nangli hem ke 24-hour service nangli ki PUNG nangli rataphan ki duke lakhe me jangre lapen ke boy atumaphan galanaji kerabji rong rup hawar hapat kapaching thuria phansi nangli thudon lo lapen nangli semi sita deng lo nangli semi ke deng aba nangli hem apor penangji pulotang te nangli CM nangli EM ke manji si nangli ot amasya velo nangli hem nang ki lut ajongsi apora teng nang chibi kok pulotan nangli ke DC le man rohoi dak EM atum ke kedam tang nili tum ke theglong antala sona order dur theglong lelan lasinang lila an lam kang sak pen nangli kipu lapen media atuma phan nangli kachidan khut lake napen 99% atum ke nilitum aphan support ave po lake nali phan ke thanjia bangke media tum aphan ke mate pherang ke klembang phutumang ke political pen nali tum party pinang ne media mate pherang ke klembang phutum ke neutral piniarni abang ke social ala organization tuma news atopo
pinaparni abang ke BJP news ta topo pinaparni ke APSL news ta topo lapen pinapdi ke bang ke ASDC CPML pustame kapre khampang asong lapen DC along kopipia program si kedeng masitame media tumang bang ke peklang po media pulutang te lake nangli pipi nangli hukumang bong ateng si nangli lama teng si nangki top nangki du nangji nangka peklang verji puke lake rona masi ave lake nangli phan pini nang pachini daklo lape nangli phan nang than daklo lape nangli ot nangli dur nang donyong se kachelar ave pulutang te nangli phan ke munit hisab amasi munit atum nangbi bedet po nangli lam klar chipilo nilitum theglong lo la solam klar ka chipi ke nilitum ningkang sam thang natawe nangli ake chok poson nangli ka chipi binang jia son nangli ke thek thang natawe posi nangli phan ke condemn lo nangli son abang phu ke council along mate Karbi Anglong autonomous council intercept halasolong pasu ordinary la sinali phan la hado ke jong la sinon nilitum ka che theklong abang ke akhai Dr. Tuliram Ronghan Karbi Anglong autonomous council ka charipon alangli ke flag la sonave la pen media tuma fans tame alangli thek an un an ke rablo mani so that positame kanglit langkon care la hai alangli ang hopen ke bar abang ke nilitum ning dukpik la si alangli phan ke condemn lo dak West Karbi Anglong district press club pen bang ke gangbra killing ason thot abang phu bang ke em ke chu dun puke akhai Dr. Tuliram Ronghang amorjat sike jorlo lapen Karbi Anglong autonomous council atima phanamasi amorjat jor detlo alangli ko ana ke chok lake radang no piyo pen klang pon bom po alangli ko ana ke thek ko ana ka chini ko an se english ke thek ko an se qualification alangli ke do lake mo zadak alangli puthak bangke tarli pon bom si mo radang no peklang pon po tim pen amasi nilitum alangli puthak tarli damji la si alangli sona oda dur khai no alangli son kidam tang council aso general election along alangli rat pen a favor koson pen onde alangli che behai dalo alangli council along ka che phaim phu dun mate ang hoi ke long dun EMR pu deng de prang oath taking po semi ke deng polong lake vosik achiklo ni phai ingkoi nikan surini reng korai ni si alangli semi deng dun lo alangli semi ke deng dun ot adur luma piniani rat atuma long alangli lason alam kangli kang ther lapen media tuma anaman ke do la Indian constitution long stami fourth pillar posel niltuma phan hoglo tangte alangli non media klemang photuma phan ko ano de birta kapachita ko ano de rong atok ano dowa towar dolong kave rada kaningri kisuk yun along pen ke chenglo ka homri dam pen news ke tok kapeklang pen akhai Dr. Tuliram Ronghang sitame akirap pidonlo lapen kedam tang COVID-19 ho sitame media through media pen si penang ana tum ke angtan ka chongda dam tu pasame ladak mithang along ri mithang hawar mithang arong nang pachilelo tang te kangbura killing nangli phan nangke jongji lapen nangli phan nangki pujia bangke nangli claim olo mene sitame nangli ake thek nangli akere nangli media phan ka chedan media phan nangli la an lam kang sak pe nangli ke jong nangli ke thek nangli akere abang nili tum nangka chini ji den tum ning ha lapen nangli ko an se sitalang lo media tum phan akiduk akisung alangli thek an rap lo lapen akhai Dr. Tuliram Ronghang amastame media tumaphan anong amasta pilo stangte nang lasoda oda dur nang lilong doluma nangli kachini dam doluma media atumaphan nangli akerap doluma nangli Karbi Anglong along ko anma print media lapen electronic media along anstame nili lang ingtung ti punang likipu non lahai news fast apanta nangli jongda news fast ke
alangli latum ta chipiduk pi kabang phu atokanu a news ta peklang lo laso taxi Karbi Anglong live sitame piniar ni 1 million abat so se a viewers dolo lapen a comment mesen longpon lo birta live along stame laso thak si mesen a comment nilitum longpon lo thek pon long lo luti kimi laso news long stame lapen so si Karbi daily news Malong News lapen sontasi print media hin sitame Thekar Sampri Drongo Express lapen kaprek adoan sitame dak piniarni aman apeng do lanang li chini loma lanang li thek long loma nang li la ana capacity do ma nang li media tuman kacedan khut nang li aket thek nang li akire media tum an so si bulatang te nang li le media nang claim not nang li le ko an ma ke claim yak son an nilituma panja ponot sitame nangli phana oda dur son non nang ke thek long non nang kar jilom ma ke nangli ke dak rong along a kangbura chotame ma rong along kopine at punang li deng tame sitame council along kang EMR pu kang ni pen nangli la hai alam kan ye ke nilitum kitiata nang dengon e la pen ali phan pin rem lo la pen akhe doctor tuliram rong hang Karbi Anglong tun mas kachari alangli aphan ka chuniri ji kenang sot abangke non alangli gangbura killing aphan particular gangbura killing aphan ar pupen pisunang ji puse nili West Karbi Anglong District Press Club amai phu pen nali phan chuniri lo lapen alangli phan laso ar pupen pisun se tik abangke lapen ahok pet aning aklong pen aning kachiro abe tik abangke nilitum ke ington te alangli putake lapen alangli phan so kiri katarli lapen alangli puthak news ke klang along ke mo aphi abangke Karbi Anglong Thomas Council atima phan same ropon clock ta hai lasi lasona oda dura bangphu JCB ke ba pen inot apran ke dam la pen inot ahir ing tangrak pen arenga hu kesu kedam tang phai kuni ni phai kre trok arni siloni jan jilang sopu arong along kedu Sri Vinayak Siam Balaji Industry Partner Rajesh Bhatia and Amrit Marpani harlong ke koi stone crusher adim along kachong dan tun atum JCB repairing bomb ahut loader bucket ang song pen nang kiklo ajok inut rup sing kiling artaning kan inkorai si apra dam nang juilu lapen inut sarlong bi kiling abang ahir ing tangrak pen arenga hu sonanglo Tongsekot pen Bertalong pen Barnabas Kiling KSACC Lal Singh Ingti Meipu KSA Bukajan Regional Committee Kangburati Mung KSA Dun Meipu Bukajan Regional Committee Jitu Phukon Meipu AJYCP KDC Atum pen Kisung ke Pho Atuma Hem Humridam pen Kerap Dunji Aphan Ani Pathidekang Anparta apran ke damjui Rup Singh Kiling Achor Lapen Asubo Cheklo John Plivet Aphan Chipamote Kanglo Sonsi apran ke damjui aphan aputhak ahok akang saila pen kisu kachilangji aphan anparta kepamote kang chiklo jon pli auso kepathe kepading lapen lo pacharli je aphan akirap nang pinangji pusi ahema sor atumpen Sri Vinayak Siam Balaji Industries lapen Karbi Anglong CEM EM MLA MP atum aphan choning ripedupon isi manghudami me abangke jeke malpani a company atum kisung ke phuatum ahema tuma phan thangke rabji chechak tekangke anparta harlongke koi adim inuta chetong damlong ledet ajok chedo hai heisi kat et maputa honde mebelu pusi AJYCP me phu jitu phukon pen kangburati mung VPKSA BRC atum pen pherangke atum angno nang pachini dun bukajan pen sarkurube Karbi Anglong news আমি অসম জাতীয়তাবাদী যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদ কাৰ্বি আংলং জিলা সমিতি হিচাপে মই আজি আহি ইয়াত উপস্থিত হলোহি শেহতীয়াকৈ এতিয়া গম পাইছোঁ যে এই যি কেঁচাৰ মিলটোত যোৱাকালি এজন মানুহৰ অকাল মৃত্যু হৈছে তেখেতৰ নাম হৈছে ৰূপ সিং কিলিম আৰু এজনৰ হাৰলংবি কিলিং তেখেতৰ জখম হৈছে যথেষ্ট গুৰুত্বভাৱে আঘাত হৈছে তেখেতকো এতিয়া আমি অলপ পিছত আমি তেখেতকো চামগৈ কিন্তু কথাটো হৈছে কি এই যিটো ইয়াত কেঁচাৰ মিলটো জিয়েলাংছ চিলনিজানত যিটো কেঁচাৰ মিল বহুৱালে শ্ৰী বিনায়ক শ্যাম বালাজী ইণ্ডাষ্ট্ৰী আৰু ৰাজেশ ভাটি এণ্ড অমিত মালপানী এই কোম্পানীটো যে বহুৱালে তেখেতলোকে বহুৱাৰ আগতে চৰকাৰৰ পৰা বা কাউন্সিলৰ অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা তেখেতলোকে কোম্পানী এটা বহুৱাৰ আগতে নথি পত্ৰসমূহ ক্লিয়াৰ কৰিছেনে নাই কৰা এক নম্বৰ আমাৰ প্ৰশ্ন
আৰু 2 নম্বৰতে আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ যে এই মানুহ দুজনৰ এজন ঘাইল হৈছে গুৰুত্বভাৱে আৰু এজনৰ মৃত্যু হৈছে যোৱাকালি আৰু অত্যন্ত মৰ্মান্তিত আৰু আমাৰ বেয়া লাগিছে কি সেই পৰিয়ালটোৰ এগৰাকী মহিলা আমি লগ পাইছোঁ তেখেতৰ পত্নী হয় আৰু লগতে 4 মহীয়া এটা শিশু আমি দেখি পাইছোঁ কেঁচুৱা ল'ৰা মাত্ৰ 4 মাহ হৈছে জন্ম হোৱা তেখেতলোকৰ হিউমেনিটি ছাইডৰ পৰা বা মানৱতাৰ ছাইডৰ পৰা তেখেতলোকে এতিয়ালৈকে ইণ্ডাষ্ট্ৰী ফালৰ পৰা কোনো বিষয়া তেওঁলোকৰ কৰ্মচাৰী সেই পৰিয়ালটোৰ ঘৰত উপস্থিত হোৱাহি নাই কেলে এইটো কিয় এনেদৰে তেখেতলোকে কাম কৰাৰ সময়ত তেখেতলোকে ইউজ কৰে আৰু যেতিয়া মানুহজনৰ ডেথ হ'ল আৰু এজন ব্যক্তি যেতিয়া দুৰ্ঘটনা হৈছে দুখ পাইছে তেখেতলোকৰ স্বাস্থ্যৰ কেনেকুৱা ক্ষতি হৈছে তেখেতলোকে খবৰ ল'ব লাগে এইটো ক্ষেত্ৰত কিন্তু আমি যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদে সেই কোম্পানীটোক কাৰ্বি আংলঙৰ অট'নমাছ কাউন্সিলৰ মাননীয় মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাঙে উচিত পদক্ষেপ গ্ৰহণ কৰিবলৈ আমি যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদে দাবী জনাইছোঁ আৰু আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ যে মানুহৰ জীৱনটো এনেই নেকি এজন মানুহৰ মৃত্যু হৈ যোৱাৰ পিছতো যোৱাকালি চাইছোঁ এজন মানুহৰ ডেথ হৈছে এজন মানুহ গুৰুতৰভাৱে আহত হৈছে দুখ পাইছে তাৰ আমি ইয়াত আহি পেলাই আচৰিত হ'লোঁ যে ইয়াত কোনো বিষয়ববীয়া উপস্থিত নাই তেখেতলোকৰ ঘৰলৈ গৈ পেলাই তেখেতলোকৰ খাবৰ ক্ষতি যে এটা ল'ব লাগে খবৰ কৰিব লাগে পৰিয়ালটো এটা এই দুখৰ সময়ত তেখেতলোকৰ সমবেদনা জ্ঞাপন কৰিব লাগে সেইটোতো নাই আনকি ইয়াৰ পৰা তেওঁলোকে পলাই দিছে মানে তেখেতলোকে সম্পদ আমি কৈছোঁৱে যে বহিৰাগত কোম্পানীসমূহে অসমৰ মানুহক মৃত্যু কৰি পেলাই অকল সম্পদ লুণ্ঠন কৰিবলৈ ইয়াত মোটামুটি থিতাপি লৈছে সেইকাৰণে এই ক্ষেত্ৰত আমি উচিত পদক্ষেপ গ্ৰহণ কৰিবলৈ পুনৰবাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ মাননীয় মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাঙৰ দেৱলৈ আমি আবেদন জনাইছোঁ Umceret arong arat hawa rongker ase karklipon. Nijang Karbi Anglong rongkhang constituency ke parlo umceret arong hawa rongker ase karklipon. Nangli tum chini loma kopia phansi hawa rongker puma. Hawa rongker puki choi chosom keme sempen kelong nangjia phansi hawa rongker pulo. Lapen jong si nangli tum arong choi chosom pen keme sen angthek awedet tangti hawa rongker ase arkli lo tangti mesen angthek thek pon long po pusi haladak arong arata tum pen nang pachini dun. Lapen pini kache tong mekar mithur rong asar lapen rong si chelang pet pen cheret rong pi arong na rong habi risu rong sin rong pi aboha along bangso hawa rong ker ase arkli pon nang koklo atheke hako pen ili so Karbi atum anki choi chosom me et mesen nangji aphan pulo tangti lapuson hawa rong ker ase arkli bek nangji pusi na rong habi risu rong sin rong pi pen nang pachini dun Anjota kali rongi si pen tirim tami jingduk pon lapen labang so arong along pining pen an ningkan serkeban plengtang lo lapuson ase karkli pon pen aningkan gangda choi chosom amung an sitami me phun me et pensi long pon lo la sinili tom arong kai kita arnam ahir jome long ber ajoini arnam aphan matha pon ber lo pusi hadak arong arata tum pen nang pachini dun lapen bangso ase karkli womut wokan hai hui sitami jidip chenap awe lapen hanvi sitami jingto vet lapen kirang je arni sitami joy ke jong wan pensi renglok reng niji pusi narong habi risu longsing rong pi pen thanang pachini dun Pilo pemili gitu kan long pi situ pemili aku bange kamera lo rong sa Masate man nilika daki mili rong tu simande dihek pemili daki kajornya di mati mehat ku Longja di athan pulo, apni tumpu song bongsi cingwai, lo membangin tipen, itu pipi sih iklan itu dicong mah, mati ini tung iklan nonton hello, cingwai ti, ay ikan ka bang ton, atmu do asap do pot, itu pak lang, putih hawa rongker nang putih hawa rongker di cinglo, hawa rongker itu putih aku hawa rongker kita Hong nang itu merong cikin ceng, kalau ini tu miliki, atau mana itu darong cikin ceng, atau mana itu lakon lo, itu bagai pen, tapi kiri kerot petani itu pipon lo, tapi ini tu wan corni cor hani itu pipon lo, tapi amu dakan kicing ini kanta, bukan tamipik, tak ikrat, hawar taruh ta, ini bisa budi sarjana delo. Ini diklaim juga. Lalu kami sampai turun, amu lakukan tak hendak sesuatu yang dirman. Mati ini tu angkat kita ngomong, asap so ubita high cek, cintu celo, yang kita kelang amu tak uncelo,
Tengke cili are choklem chodam amuta wartai meche kitung abang ke thana tawe ni tu thela. Kana kon kan throk lengor tan ta thana tawe. Mati kon ni tum cheng wai chu ta ka ni tum ku cheng wai chu lo. Ba thong ku cheng wai chu lo. Ai la poli la ketung to chong bodi. Mati la poli la ketung ma awar sa to alo dan awarong ker alo kitame tum mekar me thoda nang do donin ko don thong ke bichar ba an do po itum jatame ituma ko plan du na ronsi dalar pen chenglo mekar me thu akiri matram ta pami po nang pitini tunjing wai thulo ako tiri min du tu na ako la ta cheng thulo ni kan ge thong chong lo pini a mati ni di ke tham thek obanta bi tar to alam ta panalo pen pini ani ke klem banta jon kep abu ko thata amu da kanta mi erlo penhala hanrong kera banta amu da kanta mera perlo hala yormang parnicher ponchlo idi china be kali atap so parnicher an chena mati amu da kan pute parni par e polam lo hanli anti ado kave karpi kape jo anta mi erlo na piningkan istiken no epranga wangi pantani tum anthe ke thego mo akai no ke bini bangke alam ke ta bota kain thana tum long kon la an cholo ne